Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora duiya Ruáingga báiyain bóinain? Acá gorí mora onára beggún gom asó. Alhamdulillah, onárar duar bóut Allaye more yó aram raikké. Te bout din baade Ruáingga Digital Studio torfóttu areggúa video loi dassé onárar muúntu házir óiyi. Te acá gorír aijjar video gán dassé onára cúruttu lóti ahér foijjonto saiba. Cúruttu lóti ahér foijjonto soódde óile onálla ki faida óibo hoódde óile aijjar video mazé. Ehónor time mazé hás gorí añár ziín báiyain bóinain Malaysiar mazé asó, onárálla bóli bicí useful, bicí házot aibó aijjar video wá. Kiyólla hoilé ehónor time mazé bicí dassé hoddúr wrong number loi ar call gorí gorí, call gorí gorí maincóre zaladde héndilla bicí asé. Aññí nize yó lat faiyí héndilla, aññí nize baade añár góror family mazé yó dui zone lat faiyé. Toi añár ata hañsé asé de héndilla kessú molairé héndilla goijjé de asé. Te hétolla bóli dassé aijjar video dassé gorá zadde onáráre muúmikká zai aró héndilla muckilot hálot iínor mazé noforó fán, úciyar dassé táki faré fán dassé onáráre dassé hóbor gán age onáráre zana diya zar. Te ar héndilla call, osinno lombor call goródde óile lombor híbare añára keéngorí siní faijjum héndilla hoódde óile aijjar video cúruttu lóti ahér foijjonto saiba, onálla dassé bicí useful házot aibó. Tóile yiántu goto dui hoddin age añáre yó dassé uggúa wrong lombor call gorí aró hotá hoité hoité añáre hoódde, aññí hoódde tui honnúa call hontú goródde, héndilla téndilla de tuáñre tálla bicí hotábattára barabari óiye, te añáre hoódde aññí to call mokamáttu gorí de. Te mokamáttu, tui mokamáttu call ki moksús loi goródde añár hañsé? Ita hoódde tolla hoódde maincé report goijjé, tor IC lombor óite folana lombor, dosana lombor, beggín eçé di giyói. Te aññí hoódde tui sinós né ki IC lombor de hénnan? Hoódde siní, noká sinta motor tolla report gorí ar giyé, hoódde tóile tui añár IC lombor gán hoó sai. Añáttu de hálke de añáttu IC nái, ite añár IC lombor diyaré añáre dóñk dóñk gorí añáttu hámaká IC lombor fusár gorá forillé. Baade hoódde ín tolla report goijjé de héçe asé file or mazé, tottú héçe aá foribó, héçe ailé de asé tor IC lombor ki tui sinibi. Aññí de tui añár IC lombor hoói faillé aññí aiyér de IC lombor hoói no farir hoilé aññí nuaiyír. Tui mone hoódde héndilla gorí tippú gorí ar maincóre no zalaibó, héndilla téndilla hoódde tará hoódde galali talali goillám. Toi añáre goijjé de goijjé, añár góror maincóre héndilla wrong lombor gúa call gorí héndilla héndilla hoódde dóñk diyé, yar baade dassé añár ate hañsé asé de héndilla kessú molairé héndilla dóñk diyé de héndilla asé. Tóile hétolla bóli dassé onáráre dassé úciyar gorí diya zadde, muúmikká onáráre zai aró dassé héndilla hálotor mazé noforó fán. Te héndilla hálotor mazé foijjé de óite gile ze honó uggúa wrong lombor zodi añárar hañsé call goijjé de óite gile, ya fulice gorók, UN ottu gorók, ya ze honó uggúa wrong lombor call gorók. Call goródde óite gile añára íba honnúa de, íbar nam ki nam de, call hontú goródde, yiánor keéngorí siní faijjum hoilé aijjar video dassé onálla. Íba siní faribálla bóli dassé uggúa software asé, zibár nam dassé Call FN hoó, Call F, Call ID. Ekkuwar híbar ID só tuáñr mobailor screen mazé uçí aibó, zeéñtte híbaye tuáñr hañsé call goré éñtte. Uggúa fulice tuáñr call goijjé de óite gile fulice íbaye hon bálattú goródde híbar detail guñça uçí aibó. Zodi UN ottu goródde óite gile UN or detail guñça tuáñr hañsé uçí aibó. Ar uggúa osinno lombore tuáñr hañsé call goródde óite gile híbar fura detail tuáñr hañsé mobailor mazé uçí aizaibo. Tóile app híba añára keéngorí estemal goijjum hoilé añáráttu app híba estemal goitté foila cúruttún añáráttu Play Store mazé zaa foribó. Play Store mazé añára iyar mazé oke di. Play Store mazé zai. Play Store mazé aró añára iyar mazé type goijjum de Call app. Call app hoiyaré dassé type goillé mottor yiántu onára dekkó né Call app, Caller ID hoiyaré yiántu uçí aiccé de, yián mazé añára oke diyum. Te oke dile dassé endilla gorí kúli aibó. Te yiántu dassé already íba install ói tákibo. Aññí already install goijjí de hétolla bóli añár iyar mazé open hoiyaré asé de. Mane ar onára híntu zaiyaré tuwai no faro de óite gile aññí video íbar lamattú description or mazé aññí íbar link diyí, onára link híyan bái sibile onára direct endilla Play Store mazé loi aníbo, híntu góli onára install gorí faribá. Tóile endilla zettót install gorí felaiyum, endilla open hoiyaré kúli ailé mottor, añára iyar mazé open asé de iyar mazé añára oke diyaré kúliyum. Ar onárattú eçé fori saité mone hoilé fori sai faribá, eçé maincé dassé bout comment ókkol goijjé, onára dassé híntu fori saité mone hoilé fori sai faribá. Dassé ehón, dassé hoddún maincé estemal gorédde app híba, onára eçé íbar detail fura sai faribá. Tóile hári zaibók, aññí iyar mazé open mazé oke diyí. Oke dile añára iyar mazé always allow, allow mazé diyí. Always allow mazé dile dassé endilla gorí kúli aibó, endilla gorí kúli aile onára híntu dekór who is calling, hone call gorédde, mane tuáñre hone call gorédde híbar ID guñça híntu uçí aizaibo. Te endilla gorí zettót mazé aile iyar mazé Facebook asé, Google asé, tuáñr phone number asé. Tuñí Google loi goittó mone hoileyó sign in gorí faribá, Facebook loi goittó mone hoileyó faribá, mobile nombor goittó mone hoileyó faribá. Tóile añí emmá onoráre mobile nombor loi dahái. Te endilla gorí uçí aibó, endilla gorí uçíle añáráttu emmá ze allow mazé añáráttu oke diya foribó. Yar baade añáttu dim allow, ar añáttu allow, ar añáttu allow. Yar baade emmá ze dim de yes. Yes dile emmá ze añáráttu mobile nombor diya foribó, emmá ze añí mobile nombor dir. Mobile nombor di, yar baade emmá ze send SMS, emmá ze añára oke diyum. Tuáñr mobile or mazé uggúa, tuáñr SIM or mazé uggúa code nombor aibó. Nombor ibá automatic de asé, añára aiccí, añára dekkó niya. Lombor endilla uggúa lombor aibó ya. Te ede lombor añára emmá de asé automatic ógiyoi, lombor ibá uçí aigiyoi. Tóile añáráttu ibáre de asé Facebook loi aró zuhazuk goittó mone hoódde óile emmá ze Facebook emmá ze tuáñra yián open hoiyóre di faribá. Ar ibár kessú hoóba tuáñr Gmail or mazé aiyók, ibár daily update gorí de hín en hoódde óile emmá Gmail oke di faribá. Ar Twitter mazé de óile Twitter oke di faribá. Tóile emmá kessú no dir, emmá sirif nisottu emmá ziyán done asé, done or mazé oke di. Done or mazé oke di, ede inor mazé kessú gorá no foribó. Eddur mazé ede hottú ziyán asé, okay with ADS asé, yián mazé añára oke diyum. Oke dile de asé start using call app. Oke di. Oke dile de asé, tuáñr mobile mazé zeddún lombor asé, lombor in beggín endilla gorí aizaibo. Ya tuáñre ze hono ekkiye call goródde óile híbar ekkuwar nam, híbar detail gura yiántu uçí aibó. Toi endilla gorí aró de asé onorá estemal goródde óile, e app estemal goródde óile, onoráre hone call goródde, hontú goródde, híbar fura detail onorá zani faribá. Te acá gorí aijjar video de asé onorálla beci useful, hazot aibó buli añí acá de ummid gorí. Tar video sai diyanolla buli onorá de asé dilor sáte cúkuriya. Ar nize sai aró de asé gom lagge de óile ar uggúa báiyor boinor hañsé share goitté no foraibá. Ar Rohingya Digital Studio ibár mazé onorá noya aiccó de óile muúmikká zaiyóre endilla gom gom interesting video ókkol entezar goródde óile ar saibólla mone hoódde óile Rohingya Digital Studio re onorá subscribe gorí rakí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.